Бүгүн республика үрдүк үөрэхтээһин сайдыытыгар биир бэлиэ күн. Ол курдук 1956 сыллаах атырдьах ыйын 23 күнүгэр СССР министрдэрин сэбиэтин уурааҕынан Саха государственнай университета тэриллэр. Үгүс көлүөнэни үүнэн үүннэрэн таарбыт үрдүк үөрэх кыһатын историятыттан биһиги корреспондеммыт кэпсиир. Республикаҕа үрдүк үөрэх төрүттэниитин төрдө-төбөтө өссө 1934 сылтан саҕаланар. Ити сыл Дьокуускайга педагогическай институт арыллан, дьэ онно тирэҕирэн 1956 сыллаахха атырдьах ыйын 23 күнүгэр Саха государственнай университета тэриллэр. Бастакы ректорынан Авксентий Мординов ананар. 1956 57 үөрэх дьылыгар Саха государственнай университетын маҥнайгы курсугар 551 эдэр киһини үөрэххэ ылаллар. Онон университет үрдүнэн барыта 1771 студент баара, 111 преподаватель үлэлиирэ. Үрдүк үөрэх кыһатыгар эдэр дьону түөрт факультекка уһуйаллар: естественнэй, техническэй, гуманитарнай уонна тыа хаһаайыстыбатын факультеттарыгар. Бастакы сыл манныгы куурус студеннара 2 мөһөөх 20 солкуобайдаах стипендияны ылаллара. Онтон 1958 сылтан 2 мөһөөх 90-га тиийэ үрдэппиттэрэ. Ону тэҥэ 80 миэстэлээх интернат арыллыбыта. Хоту дойдуттан киирээччи оҕолорго анаан олорно интернакка олордоллор этэ. Остолобуойга үс төгүл үс төгүл сарсыарда күнүс киэһэ аһыылларыгар босхо. Ону таһынан кинилэргэ буолла босхо таҥас бэриллэр этэ. Сайын кыһын таҥналларыгар диэн. От среднего образования к высшему, от высшего к вершинам научных свершений. Этот путь открыт сегодня каждому из жителей Северной Республики. 60 сыл эттэххэ дөбөҥ. Бу кэм устата 60 тыһыынчаттан тахса киһи үрдүк үөрэҕи баһылаан олоххо дьоһуннаах суолун тэлэйдэ. Педагогическай наука доктора, профессор Николай Неустроев 1965 сыл күһүнүгэр историко-филологическай факультет студена буолар. Оччолорго саҥа арыллыбыт романо-немецкэй салааҕа 20 эдэр киһи киирэн омук тылын умсугуйан үөрэтэллэр. Бары выпускниктар курдук, конечно, университет наһаа махтанабыт. Тоҕо диэтэххэ буоллаан именно это отделение аһылларыттан биһиги специалист буоллахпыт депти. 1990 сылтан Саха государственнай университета Максим Аммосов аатын үрдүктүк тутар. Онтон 2009 сыллаахха үрдүк үөрэх кыһата федеральнай статуһу ылар. Аан дойдуга суох саҥа программалар иэхтэх. Бу хобра бу Хоккайдо университетын кытта биһиги климакка аналлаах специалистар билэмниэхпит. Норвегия университетын кытта Норвегия араас университеттан кытта бииргэ Арктикаҕа аналлаах специалистар билэмниэхтээхпит. Германия университеттарын кытта бииргэ энергетика аналлаах специалистарын билэмнииргэ саҥа программа оҥоруохтаахпыт. Ыраах хотугу эргимтэҕэ университет арыллыыта Азия хотугулуу илиҥҥи өттүгэр кыыһар саһарҕанан буолуоҕа диэн өссө оччолорго профессор Георгий Башарин этэн турар. Чахчыта билигин үрдүк үөрэх кыһата сайдыы сүрүн тирэҕинэн буолар. Екатерина Мостова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.